Dumelang batswadi, kajeko re tlo ithuta ho bala. Ha re bala, re sebedisa medumo ya ditlhako. Re latela mehato e meraro ha re bala. Re tlo qala ka ho ithuta ho bala mantswe a ditlhako tse tharo, mme re tlo etsa ka tsela e latelang. Ngwana o sheba ditlhako tsa hae, o tlo bitsa medumo ya tsona ka bonngwe ka bonngwe. So, ho bebofaletsa ngwana, o ka etsa ka tsela ena. O pata ditlhako tse ding, ebe o bitsa medumo ya tseo a di bonang. A qale hape. Ebe ha a se a tseba medumo ya ditlhako tseo a di bonang, ebe o tla qala ho di kopanya. A ntse a hopola hore ha re kopanya medumo, tlhako ya tumammoho e lokela hore ebe ka left, e kopane le tlhako ya tumanotsi e ka right-eng. So tumammoho e ka left-eng e kopana le tumanotsi e ka right-eng. Ho bolela hore o tlo kopanya ena le ena, mme o bo pata ena o a kopanya tsena tse pedi. E tla ba la, le a ha di kopana di etsa modumo la, ebe o re he la, ha se a kgona o bo so fela la o fitlela kgona ho e bala a se a e bala ka pelenyana. Mohlala o mong hape, o ka fetola ditlhako tsa hao ebe o qala fatshe hape o ho yena a bitse medumo ya ditlhako tseo a di bonang. O bo o pata, e tla ba ha qeta o bo ho yena a kopanye tumammoho le tumanotsi. Ebe o pata ena t le a ha di kopana ke ta, t le a ha di kopana ke ta. Ebe he o tla re ta, ebe ke ta. Ha a se a itlwaela le yona, o ka nna fetola hape, wa fetola ditlhako tsa hao, o bo ho yena ha re bale he, o qala pele ka ho etsa jwang, ho bitsa medumo ya ditlhako ka bonngwe, e ba o bo kopanya medumo ya hao, t le a ta, t le a ta, ta. Hape o ka etsa mohlala o mong hape. Qala ka ho bitsa medumo ya ditlhako o bo kopanya ditlhako tse kopanang, o bo pata t le i di etsa modumo ti. Ngwana ha a bala o tshwanetse a tsebe ho qhaqholla lentswe, a be a le kopanye hape. Ke tsela eo re ithutang ho bala ka yona. Ke a leboha.